Agarana avaram ngaleiwui vang chikatmi kahai pheichon chili kathi eina tangda Mrs. N. Runmilana Naga ningkhanrin shongzali yurwui raimi preiva akha sāda, ima yurwui mashunli ngaziplāk eina kasip kasā kachungkha phungda ringkharinga rameinao akhana. Hall hi puiting eina rāzang kahaiya shitkasanga nathum katongali Somdal Baptist Church wui on behalf eina ringkaphā ningkashi tarākha phongshok. Cho shangra sāra kho da seihā sāmilaga ojā Theona zatkahai. Thangda leilaga aya phone sārāsai. Nachon chodhaire. Ngalāngda packing sākhuilaga kashang atamli shongfa lamdang tangkhaili thihaire da chithāda pao samphanga. Ishāchonwui kazāt hi kachungkha ngarumkahaina. A hi nganuilaga, konglui khuilaga, nātang eina tangkapolaga, awui nātang hi kateokha makhei, ashee tarākha shoklaga, ithumna chili mathāda mayangkhami, kala awui sinus hi chronic sālaga, awui vein da akha hi akui ngatokli kairasai, chi hi control masārarluimana, chi safe masārarluimana. Plus awui athing leida asheena ngaphinkahai chi makhuishokla sāngnā leihaokida chiwui kazātla zanga, awui kidney problem la zangpapamma, piles kakazāla zangpapamma, hithāda katonga hi rāngathumlaga aja a hi hithāda CMC li aya pung tharāda akha maikhali chithāda kānthuikahaina. Khukthilaga seihā sāi, Varivara ningtonglāk eina i chihora, Varivara ningtonglāk haira, khiwui vang khala jiakha, aja ina association wui kathāna sāda khalei, aja ina hikathāwui position li leida khalei, aja ina ringda khalei katonga hi awui contribution zanglāka. Mai a lairik chungda matamkhuimana, a khikha masātheimana, kha thālala awuili khalei talent ina phaningunga. Atam akhali prap yorzatlaga ana samphangda khalei pheisā chi ithum lairik atamli support sāi. Chikathā ngalānao akhana sāi. Awuili khalei mashimānmana. Katongali chithāda ithumli wui condolence message hi shāngda makhuiluiakha, Varivarawui tui akha pāshok, kala tuikhu khani akha hānglaga, ithum mathang sāda seihā kasā atam chi khuikā khavai sāsa. Ringkaphā zatkhangli vākhangarumliva, malung kharing chara katā apamli vākhangarumna aman sakmeiya kaji hi ithumli tammi. Aman kasaka atam hi Vareshi ithumwui ot ngarut phalunga da nawui atam chikatlaga, arui hili rāzang kahaiya shitkasanga nathum saikorali hithāda hāngngaiya. Ithumwui otsak kharum, akhana akhali kaphā sākhami hi, aja naongalāva arumwui eina mavaihaida, rārāda khalei mirin ngashanvālaga chuikhameiya sheba kasā chi samphang khavai sāsa kaji hi hāngngai. Karthok uke. Imphalwui eina Ukhrul thānkā khami hithāda ram, church, awui shim maungshungranglakha eina tangda nawui thāda lumashan khami chi ithumwui shongzali ngayurmi khavai seihā sāsangda lei. Leida khaleiya mangāwui program nawui pāngli horsangda lei, khamong shomilu. Jishuwui mingli. Amen. kayākha sipsāka, kayākha khanāka, ringda ko hi, ima vang, shimkhur vang, kala, kala vang. Kayākha chotne ko hi phaninglaga i rāda ningshilāka. Seihā sāya, kha, kala. Vaida khanang lai kala, doctor lai kala kala. Vaida thi thi la jen thi ne. Seihā shon, sāshon sāthai samphang. Kha Varena, mai vang ne jiakha tong mi rāla ko. Mikumona sākhala, mushu tu ne. Kachi vang, nathum lai pu de, chi ko yo. Kuchu, vaina, khamasai da. Mirin lai, achamda laga. Vai mirin chi vāshapne, chi mavāne, kha vai mirin hi Varena, vai vang marānai sāne ko. Luchu shimne hangu la shi, ko hi mirin laga. I ningla sālunai, kala, Naomina. Bible khat chanai, Naomina, vaina, ram vāphāsāwuidai, vaina. Vai ringkhavai, lashong zai, thākha khao na shai. Vaina thishirai ringzai, thākha. Kazing hamkhui tamlai, hamna kathi. Runa ka, runa ka, shoyai, thākha. Luchu, Runmilana. Vaina, vai mirin lai, vāphāsāwui chi. Vai masāpainai ko, vai vang. Varena marānai sānai ko, khanung khanai. Kha luchu. Ya. Ramnaona, kala masotnaona, oh, na mana. Vaida rāhansāwui tamlai. Naomi china hanwui tamlai. Vaida Naomi, Naomi chiva, Satana rāhansāra, vaina. Ira, ya, ida, sāka Naomi dai ko. Ida marāwui dai ra. Sikui kaka. Luchu. Runmila shim hanwui tamlai. Namasai da hanwui. Vai, vai, la, la, Varena khuisāda, phāda chi. Kha luchu vai yo. Vai phasā kazā hanwui kanei. Ya, khanainao. Kala masotnao, ramnao saikorana. Ya, vai vang. Chikatmikhui vang. Rida da ningshilāka. Vaina khamasai da hanwui sākhala. Khuina ramna. Kala, jat pot, potna wuina vai vang. Hiyākha chikatka. Ringphā rum ko yi chikatka. I ringphā kachang khutlāka, rida nganai. I khikha malemda, kha i vai vang. Vai vang da i. Nikashina nathumda mikhanei. Ya, rākhare, rākhare, nathum saikorali. Varena ngasommiranu, Varena lumashanmiranu. Runmilana thuihaira thālala. Nathumna, nathumwui ya, nathumwui chikat khami chiwui vang, Varena nathumli somisāranu da. Seihā kasāne, Proho. Namingna teoteiranu. Amen. Kha ana hithāda hānga, iwui seihā ngarumda lei kho. Kala arumwui funeral service vāsungchaoda iwui concern leida lei kho, kha i hi mangarumrarthura kho kajiwui. Awui concern, church awui yaokhomana rāphongshokki, church wui shong einala ningshina haira kaji hi phaoshokda lei. TBCA wui Mission Secretary, Reverend Theophilus, a masārālaga program li seihā eina saruk rākhui khami church wui shong einala ningshina haira. Somdal Fellowship Ukhrul chiwui program katonga ashina ngarānkhamina, ashina thānkhamina, local church wui einala chaplain kala chili rāzangkahai saikorali church wui shong eina la ningshinahaira kho kaji hi phongshok khangaina. Ithum ava shamlāk kahai, ichamchamlāk kahai, mili sailamlāk kahai, kacham khangainaoli, ishāi mimanglailāk kahai ngachon kahai shanao akhana. Mi khipākhali khamayangkhaina. Awui ningli, wuklungli, kathem kashāng. Aja hi theilaga awui mirinwui khamathā chiya, aya awui opo huipu kathāna, arui ramnao saikorana kala leishiya ngasakna kaji kayākha mawalāk eina sākhami hi awui mirinwui khamataiya shakti chi khanaowa atam phongshokda lei, tangwui akha sā. Oi, mayam Khristagi mingda salam. Ei, vāsei nganāmaroi khanmane. Ishāna lākda wahai amakhatta. Samda khalei late R.V. Runmila. Ana okthuida leilakha, ana otram ngathā kahai. Ava awui atam chigatlaga, longnaowui vang, katamnaowui vangda, mathālāk eina ot sākhami ngarānao khalāk ko, kala awui atam chili ana women coordinator akha sāda, mapung phālāk eina, hili, chili, chili, khikha absent masāla, shimkhurwui hili, chili da, khikha deny masāla, longwui vang mathālāk eina otram zimilāk ko kaji, ali ot sākhaung sā, songnaobing kala president na, sāda pao chimirai. Ishi arumki, aman sat jangkhade. Awui ningtong mathei hi, pai ningne, lairik mathemmane. Kathālala pāngva sātheida, yongmeikha, shāwui shāvāna, kalok matāthuda, shimkhur matālāk eina lairik katam atamlila, saklāk eina, shimkhur katongli yangkhamiya sargune. Awuili sailamlāk kahai lei, tonglāk kahai lei, ringphātheilāk kahai lei. Chiwui vang eina ali mamalaila. Ara funeral service wui vang, ithum chikhur pam vāuke. Saikora hi, kharinga Varivarāwui mangāli ringringahaiya, Runmilawui manglā kazipli khamiya, Jishu Khristawui ming singda kapone. Amen. Ithum chiwui vang pung kachi fu kasāna. Proho nana hāngkahai thāda, Avāva, anaomayara Manglā Tharawui ming singda rahikmilu, kala mi kachiva